นี้ขอบคุณพี่ๆสื่อนักข่าวทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานอินเทอร์วิววันนี้แล้วก็ประเด็นสัมภาษณ์ถ้าท่านไหนมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เลยค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะได้ค่ะก่อนอื่นค่ะอยากจะทำความรู้จักกับตัวไลฟ์ยูนิเวอร์ซิตี้ค่ะว่ามันมีความเป็นมาเกี่ยวกับอะไรยังไงแล้วก็ก่อตั้งมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วค่ะ First of all, they want to know about the history of our company and how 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 long has it been here. Okay, to give you the history of leading performance Thailand, it all began in Singapore in the year 2000, 2000, when I launched Leading Performance Singapore. And then, after a couple of years, when I retired from my previous career, which was as an officer in the Singapore Armed Forces, I launched Leading Performance Malaysia. So for several years, อาจารย์เริ่มธุรกิจอะค่ะเริ่มตั้งแต่ปี 2000 แล้วก็โดยมีความเชื่อที่ว่าแต่ว่าเริ่มธุรกิจเนี่ยหลังจากที่อาจารย์เกษียณราชการจากการเป็นทหารนะคะที่ประเทศสิงคโปร์คือแล้วก็เริ่มธุรกิจที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ต่อมาก็เป็นมาเลเซียแล้วก็โดยมีความเชื่อและจุดประสงค์ที่ว่าอยากให้ทุกคนมีการพัฒนาแล้วก็ใช้ชีวิตดั่งการเฉลิมฉลองในทุกๆวันค่ะ at that time I was doing NLP traditionally, meaning running the classes like my trainers taught me how to teach. The practitioner program, the master practitioner program, and any other mind science related with NLP. คือโดยเริ่มแรกเนี่ยอาจารย์จะเริ่มสอนจากการใช้หลักการ NLP โดยปกติแล้วก็หลังจากนั้นก็จะคิดค้นคลาส NLP ที่มันกระชับขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วเหลือแค่ประมาณ3วันเพราะว่าปกติคลาส NLP เนี่ยจะใช้เวลาถึง16วันค่ะ And having taught companies and individuals in both Singapore and Malaysia, because of my vision to want to help every human being own NLP, this technology that can help them solve some of their problems, we had contracts in a few places in Asia, a few countries in Asia. And this was going on for many, many years till one day, incidentally, through a friend from Singapore, I launched Vietnam. ค่ะหลังจากที่ก่อตั้งเนี่ยอาจารย์มีวิสัยทัศน์ที่ว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะได้รับความช่วยเหลือเพราะว่าทุกคนไม่ทราบศักยภาพของตัวเองก็เลยอยากคลาสเนี้ยเปิดขึ้นออกมาเพื่อให้ทุกคนมีศักยภาพเพิ่มขึ้นโดยที่ตัวเองไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็หลังจากที่เราเปิดที่สิงคโปร์แล้วเนี่ยเราเปิดที่มาเลเซียเวียดนามแล้วก็ที่เมืองไทยค่ะ So operating in 3 countries mainly and still giving lessons and solving human problems in companies in several other parts of Asia. Vietnam was a very successful business for me because I went on there for about 5 years. After 5 years, I wanted to expand. This expansion wasn't because I consciously wanted it. It was because of my vision. So that's when Thailand opened up. I made a decision to go to Thailand and then found the resources to set it up here. So we have Leading Performance Singapore, Leading Performance Malaysia, Leading Performance Vietnam, and Leading Performance Thailand, and we opened it about 4 years ago. คือที่เมืองไทยเนี่ยค่ะเป็นที่ล่าสุดหลังจากที่อาจารย์ค้นพบว่าเราสามารถทำธุรกิจเนี่ยได้ทำธุรกิจแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้ในหลากหลายที่
ก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศล่าสุดที่อาจารย์อยากจะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในด้านความคิดอะค่ะที่ทำให้ประชาชนของประเทศไทยเนี่ยคิดว่าตัวเองมีศักยภาพมากกว่าที่ตัวเองคิดค่ะ And operating in Vietnam and Thailand mainly at that time, I had a sadness. Teaching NLP traditionally meant only the wealthy, those who can afford the program, and those who knew that they want to develop themselves came to my programs. อาจารย์ใช้ความพยายามอย่างมากค่ะในช่วงแรกที่ทำการเปิดตลาดที่เวียดนาม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย NLP ในเรื่องปกติมันต้องใช้เวลาหลายวัน เราก็คิดคนว่าทำยังไงที่มันจะรีแคปให้ได้ภายในเวลาที่จำกัด แล้วก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเรื่องหนึ่งเหมือนกันสำหรับการเปิด Life University ที่เวียดนาม And I want all of you to know that 99.9% of human beings in this world do not understand that they can change their own destinies. อาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบว่า 99% ของคนทั้งโลกเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพขนาดไหนบ้าง And if they are not aware, if they don't read a book or attend a program or get healed from their problems, I'm not talking about medical sickness, I'm talking about problems like confidence, problems like limiting beliefs, and so on that are inside us that is not discussed in daily life. If they don't know it can be solved, they live in quiet desperation. คือคนจำนวนเปอร์เซ็นต์ของจำนวนคนที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะคะถ้าสมมติว่าคนจำนวนนั้นนะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาของตัวเองยังไงอ่ะพวกเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในแบบที่ทนทุกข์อะค่ะเหมือนไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องมีจุดมุ่งหมายไม่รู้ว่าตัวเองจะมีจุดประสงค์แล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาในทางไหน And แล้วสำหรับสถาบันนะคะที่เรามาเปิดในที่ประเทศไทยนะคะเราเปิดระยะเวลามานานเท่าไหร่แล้วคะแล้วฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มาเข้าคอร์สนะคะ They ask about the feedback from staff here in Thailand and how long had it been? I'm coming to that. I'm coming to that. เดี๋ยวอาจารย์จะต่อในเรื่องนั้นค่ะ Okay, now, so I mentioned earlier that I was doing NLP like every other NLP trainer in the world, including those in Thailand. But we were only serving a few people. And which is why, over the last 3 years, or just 3 years ago, because of my change in vision, because I realized that human beings need to be helped, otherwise they don't know they can improve their lives, I created a vision. The vision is, one day, all human beings will have a sense of graduating from life so that they can live life as a celebration and blessing. ตามที่อาจารย์แจ้งนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยได้เปิดมาประมาณ5 ปีแล้วที่เมืองไทยแล้วก็โดยวิสัยทัศน์ของอาจารย์มีจุดประสงค์หลักก็คืออยากให้คนไทยทุกๆคนนะคะใช้ชีวิตดั่งการเฉลิมฉลองแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ And because what I was using and teaching has taken my life to another level, a level that I can't even imagine now, I had the process through this vision to create Live University. So from Leading Performance Thailand, now we have Live University, which is a product to help every human being, every individual, regardless of how or where you're born, for you to take yourself to another level fast and in a sustainable way, so that this generation will be setting it up for the future generation to become successful. ค่ะแล้วก็ที่เราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยคือช่วยเสริมสร้างศักยภาพของแต่ละคนแล้วก็สร้างจุดมุ่งหมายทำให้คนประชาชนเนี่ยค่ะรู้ว่า
จุดมุ่งหมายของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยที่อย่างที่แจ้งค่ะว่าอาจารย์รวบรวมคอร์สแล้วก็นำคอร์สนั้นไปพัฒนาให้กับคนที่มาเรียนค่ะ So I sort of adjusted, revamped the whole way NLP is taught. So when Life University was invented, it is not just an NLP training company. No, it is not. Because it's a culmination, it's a combination of my 60 years of living in this world and learning about life, about what goes on in the human body, what goes on in a human being, what goes on in this universe, and how all of this is understandable in a simple way, and we can use it to help everyone get to where they want to go. That's what Live University is all about. And I'll explain more details in a short while. ค่ะในคอร์สของเราค่ะก็จะรีแคปมาแล้วให้เป็นระยะค่ะจากสมมติว่าที่จะต้องเรียน16วันแล้วก็จะเหลือคอร์สละ3วันแล้วก็มันเป็นการใช้คอร์สการเรียนรู้อย่างง่ายโดยที่แบบว่าไม่ต้องทำกระบวนการอะไรมากมายคนที่มาเข้าเรียนเนี่ยก็จะสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างง่าย So you remember that I launched Thailand about 4 years ago. And about 3 years ago, I launched Live University. So you got that answer. And the reason why I launched Live University is from that vision. What is the main point in the vision? Graduation from life. Okay, let me explain that before I go ahead and translate first. วิชั่นของเราที่มาจากวิชั่นของเราก็คือการเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอันนี้คือจุดประสงค์หลักของเรา Graduation from life. What does that mean? You have gone to school, you may have gone to university to graduate from an engineering course. You may graduate as a doctor from medical school. You may graduate as an accountant from accountancy school. So to practice accountancy or doctor or engineering, you must first become a graduate. Otherwise, you cannot. But life, there is no such thing as graduate first and then live life. And therefore, people like me and everybody, we bump into life, we knock into the walls, we go and drop into the holes and lose a lot in life because we don't understand it. And we have religious ways of understanding it, but all the religions that we have are good, but the interpretation of those religious ideas are not the way I wanted. I wanted to know whatever there is to know if there is God now, because I want to succeed in life, not just for money, but for peace of mind. And therefore, there is a need for all of us, regardless of religion or whether you have or not, there is a need for a process for us to understand life so that we can then say, I graduated from life, now I understand life holistically. What does that mean? I will explain. ค่ะการที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการทำงานมันทำได้ไม่ยากค่ะแต่ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับอะไรในชีวิตเราหรือยังคืออาจารย์อยากจะให้มองภาพให้เห็นว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายบางทีเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังเขาเรียกว่าเหมือนเป็นปริญญาชีวิตนะคะถ้าสมมติว่าเราเรียนกฎหมายเนี่ยเราก็จะได้รับปริญญาทางกฎหมาย4 ปี5 ปีเรียนจบแล้วแต่ว่าชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถเจาะจงได้ว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกค่ะ So if you look at a tree, it grows from the ground. Above the ground you see the tree trunk, and then you see the leaves, and the tree grows, and maybe there are
flowers, and then fruits. Some of the fruits may grow under the ground. So, there are many things that you don't see that is making the tree grow. And therefore, it's the same as a human being. We are standing above the ground, but we are connected to a lot of nature that is making us who we are. So, in life, the whole system of education and guidance is only with what is above the ground for human beings. So all those things that are hidden, we are not aware. ค่ะมันก็เหมือนการเปรียบเปยอะค่ะเหมือนต้นไม้อะค่ะเราจะเห็นผลเห็นดอกไม้เนี่ยก็ต่อเมื่อต้นไม้ได้รับความสมบูรณ์ได้รับปุ๋ยมันก็เหมือนกับชีวิตเหมือนกันชีวิตก็ต้องมีการเติมเต็มหลายๆอย่างให้กับชีวิตค่ะ For example, when a person comes into this world, a baby comes into this world, they are educated straight away. They are told how to count, how to know language, to learn language, read books, and so on. But the baby, growing into a toddler, may already have some innate talent that they come with in this world. But because of survival reasons, they may be made to study something that everybody studies. And so you go to school, you go to mainstream school, you go to high school, you go to university, and study things that are not you. School makes you safe. So parents want us to go to school to make us safe, so they can survive or do slightly well in life. But that's not what life is all about. I thought that was true too. But then life is about doing well. There's a choice to do well. But if you don't know how to do it, then you quietly go to the site and just wake up in the morning just to go to work. I thought that must change. I did it for such a long time, and I was about to retire when I decided, no, I am not going to downgrade and die like everybody else. I'm going to upgrade and die and hand over this to my family and anybody who's following me to bring up the standard of life that they have. ค่ะอาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยมีจุดมุ่งหมายมีความอยากที่แท้จริงเมื่อตอนอายุ 45 แล้วก็มันเหมือนจะสายไปไหมมันก็ยังไม่สายอาจารย์เลยตัดสินใจว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่ทำให้เราตายไปอย่างมีความหมายอะค่ะแล้วก็มันก็เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่มันเหมือนกับแบบว่าระบบการศึกษาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยทำให้เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะไปในทางที่ดีถ้าอยู่ในสังคมที่ดีบางคนก็อาจจะไม่ดีบางคนก็อาจจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่สภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งรอบตัวค่ะ So now we have a process. After the vision, we created Life University, and then we came with a 10-step process. And through the 10-step process, today, we have served, on record is, earlier it was 150,000 people, both in Thailand and Vietnam. It has now gone up to 200,000. And so, we have that process right now. So let me take some questions first before I give you the details. Are there any more questions? ตอนนี้เราได้รับความช่วยเหลือเราช่วยเหลือคนจำนวนประมาณ 200,000 คนแล้วนะคะที่มาเข้าคอร์สทั้งเวียดนามแล้วก็ไทยแล้วก็มันก็จะมีดีเทลอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งเราได้ดีไซน์คอร์ส10 คอร์สเพื่อที่ไปถึงกระบวนการต่างๆอีกด้วยค่ะแล้วก็มีคำถามอื่นอีกไหมคะสำหรับการจัดโค้ชครั้งนี้ค่ะก็คือจัดฟรีตลอด3 วันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยใช่ไหมคะ For the 8, 9, 10, free, all free of charge. Oh, yes. Okay, so that's the first course. แล้วก็จำกัดคนที่จะเข้าร่วมสัมมนาเขาต้องเป็นคนกลุ่มไหนอะไร It's like limited option, limited amount, limited seated amount, and what is the target? Definitely it is limited because you're not sitting out in the open. It is a hall. The hall has got a capacity. So
you know, 3,000 people maximum can sit in the hall. So many people have gone home because, you know, they didn't come on time. And so, yes, it's limited, and which is why you need to register quickly so that you can be there. Okay, so there is a limitation based on the room that we have. Maximum 3,000 in Changwatana, the next one. คอร์สที่จะเกิดขึ้นนะคะวันที่ 8 9 10 จะจัดขึ้นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะแล้วก็ที่นั่งของเราเนี่ยก็จะเป็นไปตามความจุของฮอลล์ที่นี่จะจุคนได้ประมาณ 3,000 คนก็เลยอาจารย์ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลงทะเบียนจะได้มีที่นั่งพอสำหรับทุกคนค่ะ แล้วคนที่สนใจจะต้องทำยังไงจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง how they gonna prepare themselves if they want to come. Oh, nothing to do. There's no preparation needed. The night before, they sleep well. Okay, get about 8 hours of sleep, and then be there ahead of time, early, so that you can get on the queue and get yourself into the room. And once you're in the room, you're going to have a pen and a book, hopefully with some colored pens, because you're going to write a lot of stuff down. There's going to be precious lessons where it's not just me talk and you write. There will be a lot of processes that goes on in the training. Processes, okay? You have to come to understand what processes are. And it's going to be intensive, okay? There will be breaks in between, but it'll go on till about 10:30 p.m. every day. So from 9 a.m. to about 10:30 p.m. every day, 3 days, intensive. I will be the only one teaching, okay, supported by my professionals. Any other questions? อาจารย์เรียนค่ะอาจารย์เรียนเชิญนะคะว่างานที่จะมีเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย เพียงแค่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 8 ชั่วโมง แล้วก็มาเช้ามาลงทะเบียน เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราจัดเนี่ยมันจะเป็นสัมมนาที่คับข้างมากคนก็จะรีบมาตั้งแต่เช้า แล้วก็แย่งกันลงทะเบียนประมาณนั้นค่ะแล้วก็เตรียมสมุดปากกาหนังสือเพื่อจดรายละเอียดเวลาเราทำโปรเซสแล้วก็การเริ่มงานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งของทุกวันค่ะ One more thing. There are a lot of people who fly in from the south, from Chiang Mai, from the west and east. They all fly in. And so they stay in hotels around Chiang Mai. And I have known of Thai people who live in Bangkok, also living in apartments nearby, so that they don't have to commute too far away from the training to save their energy. So that's how committed people are when they come. ผู้เข้าร่วมสัมมนาของเราส่วนใหญ่อะค่ะก่อนหน้านี้เขาก็จะมาจากภาคเหนือภาคใต้หรือบางทีก็มาจากต่างประเทศอะค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันดีมากๆเลยถ้าสมมติว่าผู้ที่อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะจะให้ความสนใจโดยที่แบบว่าไม่ต้องก็คือหมายถึงว่าประหยัดเวลาในการไปกลับมากกว่าคนที่จะต้องบินไปบินมาแต่คนที่บินไปบินมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจองโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆแล้วก็ทำให้สะดวกมากขึ้นค่ะ But จะได้รับอะไรจากการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ค่ะในการปรับเปลี่ยนด้านวิชาทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เอาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน What they will get and what they can adapt in daily life. okay, it's not just about daily life, okay? It's about a complete transformation. Listen, you and I come into this world without a choice. We didn't choose our mothers, we didn't choose our fathers. You didn't choose to be Thai, I didn't choose to be Indian living in Singapore. And I was born in a poor family. So, in one lifetime, you might not move yourself up before you die. The quality of life may not improve. And so, those who are born up there, come into this life as a rich person, they're lucky. But the most of us do not have that ability. And therefore, there must be somebody to help them, like me. I was born in level 2 and level 3. And when you're born in level 2 and level 3, somebody needs to help me to get me up there. So fortunately, I found NLP and I revised NLP to be a success course
Okay, so now Life University, the first course, the benefit of the first course is this. ค่ะอาจารย์บอกว่าการที่คนเราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาในชีวิตจะเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ค่ะเราไม่สามารถเลือกพ่อเราไม่สามารถเลือกแม่ได้ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเกิดมาจนหรือว่าจะเกิดมารวย แต่ว่ามันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่ว่าเราจะทำให้จากเราเกิดมาในระดับศูนย์อย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าเราเกิดมายากลำบากจะทำตัวเองยังไง ให้ขึ้นไปอยู่ในระดับรวยระดับมั่งคั่งได้ค่ะ Okay, what's the benefit of the first course? Life purpose. What is life purpose? What are you here to do in this world? Now, all of you are camera people, all of you are reporters, and therefore, maybe that's your life purpose. But I'm not sure. This is my life purpose. I'm born to study about life and help people with life. A doctor coming to this world, if that's their life purpose, is to help people get healthy. A lawyer is to save you from all your legal problems. Something like that. You know, so it's life purpose. But most of us are not living your life purpose. And because if you don't live your life purpose, you won't feel like getting up every morning. You won't feel like working late. You won't feel like making anything better in the company that you're working in. Because you're just working for money. If you're working for money, you're not doing your life purpose and you will never have enough money. Think about that. If you're working for money and it's not your life purpose, obviously you don't have enough money. So we cannot be doing things for money. You've got to be enjoying what you're doing. And you can only enjoy if you're doing your life purpose. And therefore, that's what this first course is all about. จุดมุ่งหมายอะไร ความสนใจอยู่ที่ไหน อย่างเช่นบางคนเนี่ย อย่างพี่ๆนักข่าวอะค่ะ ก็มีจุดประสงค์ที่อยากจะเป็นช่างภาพ เป็นนักข่าว แต่ว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร อยากจะมีอะไร อย่างเช่นทำงานไปวันๆ อยากได้แค่เงิน แค่นั้นกลับบ้าน มันก็จะไม่มีความสุขในการทำงาน แต่ว่าพอมาที่คอร์สเนี่ยคือเราจะให้ทุกคนเนี่ยหาจุดประสงค์หาเป้าหมายหาจุดมุ่งหมายของตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็ไปจุดที่เราต้องการได้ยังไงค่ะ สุดท้ายนะคะผ่านวันเวลาแล้วก็มาช่องทางการติดต่อ Last question, they want us to advertise when is the PP26 and you also can say about PP27. I want to explain a little more before I go to that. Is that okay? อาจารย์อยากจะเพิ่มเติมนิดหน่อยก่อนที่จะไปถึงคำถามสุดท้ายค่ะ Okay, so where's your life purpose? Inside you. You were born with it. Why is it not able to come out? It's because of this. Listen carefully. Human beings are born with memories. Good memories, bad memories. Even before you're born, you inherit the memories of your parents and their parents. So even before you come into this world, you have already memories inside your body. And when you come into this world, you have your own good and bad memories. ค่ะการที่คนเราเนี่ยค่ะจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะมีเมมโมรีมีความทรงจำติดตัว ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี If you only have all good memories, then today you will be a great person. You would have made a big difference in this world. You would have probably invented something. But most of us have got a ton of bad memories still inside us, causing sickness, causing lack of confidence, causing all kinds of problems, making you fat and things like that. And therefore, for me to help you unprison yourself so that a life purpose can appear, there is a need for you to come to the program so that I can do processes for you to free yourself. ค่ะความทรงจำตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เป็นทารกเนี่ยค่ะสำคัญมาก มันก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีตามที่แจ้งนะคะ ในส่วนที่ดีอ่ะถ้าสมมติว่าเรามีแต่ความทรงจำที่ดี มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินครอบครัวหรือว่าสุขภาพ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีความทรงจำหรือว่าอดีตที่ไม่ดีเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้มันเกิดภาวะต่างๆ เช่นโรครุมเร้าปัญหาหลายๆอย่างค่ะ ก็คืออาจารย์บอกว่าถ้ามาที่คอร์สเนี้ยเราก็จะได้
ลบล้างความทรงจำที่ไม่ดีหมายถึงว่าเราก็จะกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ที่มันไม่ดีกับเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นค่ะ I'm going to help you take all your bad experiences that you can remember and teach you how a bad experience can be good for you today and in the future. And when we put you through a process to do that, all of you will come out lighter and feeling brighter and more confident. And when that happens, your life purpose can be revealed from within you. And when that happens, then you can go set some goals and start achieving them. ค่ะมาที่คอร์สเนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะมีกระบวนการแตกต่างกันไปอะค่ะที่จะลบล้างความทรงจำที่ไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนความทรงจำที่ไม่ดีให้เป็นเรื่องราวที่มันดีขึ้นและอันเนี้ยค่ะมันก็จะส่งผลกับเขาเรียกว่าmotivation ของแต่ละคนที่จะทำให้ก้าวไปถึงอีกจุดหนึ่งอะค่ะไปอีกสเต็ปหนึ่งซึ่งทำให้ชีวิตดีขึ้นไปตามลำดับค่ะ Let me give you an example. If a person has a relationship failure, and that's a bad memory. Once there's a relationship failure, the person gets low energy, go depressed, and maybe if nobody helps them, they'll kill themselves. So that's the effect of bad memory in the human body. And therefore, at the same time, if you win something, that's a good memory, and that memory will empower you to get out there and win again. So this is how it works. And if nobody helps you to change something in the past, yes, you can change something in the past. That's why Coach Vas, myself, who has been doing this for now 19 years, I'm able to coach thousands of people at the same time for you to liberate yourself. And so this training is not just for you to come and take some notes and go home and probably make something happen. No, it's my responsibility for those who come to free yourself by me coaching you, like one-on-one. But it happens between me and thousands who are in the room. มันงานครั้งเนี้ยค่ะเหมือนเป็นความรับผิดชอบของอาจารย์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งให้มันดีขึ้นแล้วก็อาจารย์ยินดีที่จะเปลี่ยนคือทำให้มันเหมือนกับการเป็นการโค้ช1 ต่อ 1แต่ว่าแทนที่จะเป็น1 ต่อ 1เนี่ยเราสามารถช่วยเหลือคนได้มากขึ้นอาจจะเป็น1คืออาจารย์โค้ช1กับ 1,000 คนหรือว่า 2,000 คนหรือว่า 3,000 คนค่ะ So that's what life purpose, finding life purpose is all about. Finding life purpose so that you can have passion in your life for you to go on and do something else. And then, of course, there are many other courses, but today we're just talking about this first entry into a great life for you. The life that you dreamed of is just waiting for it to unfold on these days, 8, 9, and 10 March at Changwatana. อันเนี้ยค่ะคอร์สนี้ก็จะเป็นการพลิกชีวิตของแต่ละคนนะคะก็คือวันที่ 8, 9, 10 เดือนมีนาคมที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะค่ะ Any other questions? มีคำถามอื่นไหมคะ แล้วเห็นทราบมาว่าเดี๋ยวมีนอกจากที่ว่าเราจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไปเสร็จแล้วค่ะเราจะมีโครงการที่จะจัดต่อเนื่องเพิ่มเติมอีกไหมคะในอาจจะมีเรื่องเหมือนการกระจายไปยังจังหวัดใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยค่ะ They're asking about the expand. The what? Expand to other countries. Oh, yes. Expand to other provinces, for example. We are, of course. We've been operating in Bangkok for these 3 years. We have 3 graduations already. All right, it's the 3rd year. We just, last month, we had one group going to Phan Xipang and Lao Cai in Vietnam to graduate. And now we know that people are flying in from Chiang Mai, from the south, from other countries. So we want to serve Thai people, sorry. I just came from Vietnam day before yesterday. So we want to serve them, and which is why my team and I have already gone to Chiang Mai to see where we are going to do the program, okay, and we spoke to quite a lot of my students there, for us to set up the next Finding Life, Purpose and Passion, which is happening in April, okay, in Chiang Mai. And we may be doing down south maybe later. Okay, yes, we are expanding to bring this process to people all over Thailand. Where we can, we're going to do it as immediately as possible because I know people need it.
ตอนนี้ค่ะเรามีแผนขอโทษค่ะมีแผนที่จะไปจัด PP เหมือนกันที่เชียงใหม่เดือนเมษายนแล้วก็อาจารย์แล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ไปดูสถานที่แล้วก็พร้อมแล้วที่จะให้ชาวเชียงใหม่อะค่ะได้ร่วมเข้าคอร์ส date and the venue สถานที่แล้วก็วัน 23-25 เมษายนค่ะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ แล้วอันนี้สามารถไปตามในเรื่องของโปรเจกต์ครั้งต่อไปได้ที่ไหนบ้างคะอาจจะเป็นเว็บไซต์หรือแฟนเพจเฟซบุ๊กอันนี้พอจะมีแบบสามารถติดตามข่าวสารได้ไหมคะ They asking about the information if they interested in where we can. You know that better than me. yes โอเคสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถคลิกเข้าไปที่ www.lpt.co.th จะเป็นเว็บไซต์ของทางบริษัทแล้วก็จะมี Facebook Page ก็คือ search คำว่า Life Unique ทุกอย่างก็จะปรากฏขึ้นอยู่ตามเพจแล้วก็เว็บไซต์เลยค่ะ